Belai belai khe jotono phung kaham tei Christmas ni salo ang jotono khulumwi yapharo. Merry Christmas. Tei tini early in the morning bachamani reason wngkha beautiful sunrise naitwtwi himtwtwi para rogo age nok rogo tongphuru bua rok twtwi para amchai pura berai paimani elaka kaisa berai paimani bo hai experience tei waisa khai muchunglaha o old memories tongrwkma ba hainmani tini khainai boni bagwi. Tei wngkha Amarpur o short ride tongo, short trip ma thanai kisa kam tongmani hinkhe oro bisingo short ride khaima bisingo nirok bai bo koklam rok salai tei lama kisa hachal tete ba thangnai hinwi uansukmani haini bagwi ang o video no miya phone start khainai uansuk tongmani. Oro je je nwng tabuk malkhung nuk tongmani bo joto accidental malkhung, omo khoroksa ya khoroksa malkhung accident wngwi oro sokphaimani mangna, but o crane hinkhe bo accident wngwi sokphaimani ya, but most of the vehicles accident wngwi sokphaimani, and je haya ba case kwlaijak o gari rok no omo, and o gari naidi omo Maruti 800, omo wngkha khoroksa phatar hasteni borokni, but bo Tripura no tongo, and bo RC no chukrui rogwi belai ni case serious wngkha. Omo bo tei kaisa case, omo khe Maharani o incident wngmani. Amarpur o sokphaima pura ser. Jotono tei waisa welcome hwnwi chini ride chwng start khailai sinai. Uro chwng Udaipur industry area ni simi chwng start khailai sinai. Then all the way to Amarpur chwng thanglainai. Weather will be change in certain time period, nirok bono kisa observe khaidi, nai naidi temperature ba temperature to nwng feel khai man glak, but the weather nwng surrounding nai nwng buji thanai bahai differences tong Udaipur ba kind of town rokni area bai tei para amchaio bahai wngwi tong, totally different. So omo wngkha Udaipur ni bridge, one of the most kwcham bridge, omo around 1967 o build khaijak before East Pakistan, East Pakistan tongkha before Bangladesh war. Hinkhe aphuru o construction choliwi tongphuru chini borok kwbangma thaini no contribution tongo, tei oro bisingo chwng age nugo, ani kaisa image nukmani tongo, omo hwnkhe aro thaio most of the areas were like blank, ah jaga borok kwrwi tongmani, totally borok se kwrwi tongmani, but tabuk thangwi naidi belai borok kwplwng, biyangni ba phaibai kok sai se manliya, and omono cross khaikha hinkhe omoni thaini mung wngkha Housing Board, omo hwnkhe specially je government employee borokni kaisa quarter tongo, hinkhe borokno base khaino o thaini bumung. Then after just crossing that, oro chwng sokphaikha Rajarbagh. Rajarbagh wngkha thai ba station, yang South Tripura and Gomoti Tripura joto bai kwrwngwi, and oro West Tripura bai bo kwrwngwi. Oro jaga one of the most important place, oro jaga kok bai kok gari rok strike rok wngkha hinkhe belai problem face khai borok rok. Then here come Ramesh Chowmuhani, omo nokha Ramesh Chowmuhani hwnwi. Kwbangma gari Agulini already Udaipur o sokphaibaijak. Naidi, omo bwskango, ani bwskango tabuk gari tongmani bo Silasori o thanai. A guli ni kwbangma 5 AM bisingo kwbangma malkhung Gandatwisa tei yang Silasori thanai kwbangma malkhung aswk bisingo no ongkha bai 5 AM. Hinkhe je borok rok phung aisiri siri 5 AM rogo thangnani bata kwlai tongnai rokni bagwi omo information belai nangmani wngnai kha khlaio, because sometimes chwng 8 AM rogo mungsa swk ani ang aro thaio jephru sogwi nangnai rok hwnkhe 5 AM rogo phano okhai phaimo. Ani bagwi belai service kaham, ang bo waisa Russia jora thangkha, aguli gari tei khe phai. Omo hai malkhung kwbangma ni gari ba tabuk omo hai lama chikon, kisa chikon chikon lama rogo belai no actively no cholio, because yango kwbangma borok ni samung rok bo tongo, so borok samung rok pai hwnkhe chok rok nungwi nai belai roughly khe gari chalogo, haini bagwi kwbang borok derao. Haini bagwi ang most of the riders rokno kobokna musugo ba information rwna musugo je nwng phung aisiri siri ni anywhere samung tongkha hwnkhe thangmani ba travelling khaiyani start khaikha hwnkhe jephru morning o chao, because morning o hwnkhe early in the morning hwnkhe aswk bui borok twma hwnsinai aswk bokhorok mihimjak rok kwrwi. Haini bagwi phung aisiri siri ni anywhere thangna hinkhe early in the morning best. Bayarok tabuk khe chwng Bonduar o sogwi naiha, Bonduar, which means bolongni duar, mane bolongni dogar. Belai meaningful kaisa thai. Omo belai important tongmani because o jaga kwbangma chini Tripura hasteni extremist group rok ba revolutionary group rok borok active tongmani, tei kwbangma police personnel then tang hwnsinai CRPF borok bo oro difficulties face khaimani belai no, but tabuk omo hai rok kwrwi kha, but before bui kwbangma borok they feel scared to go through this road, but ang le mwtai kwbangma thangha but face khaiya kho. Ang agini kok sai tongo, tabukni kok ya, before, like, before 19, omo, sorry, not 19, 2006, 2004, 2000, tang hwnsinai 2001 rogo belai risk tongmani o thai, kwbangma borok dera kha, and kwbangma o thai oro jaga firing rok bo wngjak. So tabuk TSR camp rok, agi CRP camp tongmani, but tabuk TSR camp rok swnawi rojagwi twlwk twlwk everything is gone. Kwtal khe swnamjak kha Polytechnic College, aswk dwgya kho, like, 6 to 7 years wngkha na tabuk choli tongmani, aswk sandi wngya kho na, aswk phano wngya kho na, sai manliya, but aswk no wngnai maximum to maximum ang je muito tongmani. Tei Polytechnic College bwskango dustbin khaimani na ang belai chajakya, oro bwskango just in front of college, like, nwng college o thang tongkha mood kaham khe ba mungsaswk nwng swrwngani ba mungsaswk nwng khai phunukgani nini life o nwng aro jaga knowledge gain khaina thangmani se, nwng college o thangya kho swkang se nwng oro dustbin bahai mwnam swnam, like, ang le belai chajakya oro bwskango hai khe dustbin khaimani. Nirok oro bahai hwnbai Polytechnic College ni student rok little bit, kisa government rokno bo saoni bata hai ma kwlaijak laha ani twi le, because nwng college o mood kaham khe thang tongmani se bahai mwnam animals kwthwi rokni bahai rok ma ui se nwng aro ma thangnai hinkhe belai chaya hai se o thaio borok khaimani. Tei Omorpur sokphaitwi sokphaitwi ani last previous video ang phunukha. O sokphaitwi sokphaitwi hathai hai khe sisa nai tong sio. Je garbage tongmani, je dumping ground borok swnammani, aswk khe polluted, aswk khe mwnam. Bo khe most of the dumping ground chini area o se khai, obo bo chaya hai se. Buini thaini mwnam swnam, chajak kosok rok, kwthwi rok, bo khe chini thaio phaiwi aswk naithok naithok thai rogo phai khibi rok phai. Twma hwnsinai chini borok khaimani hai kwlai thangwi phatar haste rok khaimani hai khe, tei bono chaya hai se. Okay friends, now we are already in Amarpur RD block and o thai o spot ni simi no yang Amarpur ni area romjago joto thai. Oro phaimani kaisa turning kotor tongo, hathai kuchuk kuk, aro turning namani yagulono totally weather change wng thangkha, and yango belaino kwchang kuk compared to Udaipur. Nirok observe khaikha na chwng swkango Udaipur ni phaiwi tongphuru, aphuru aswk fog kwrwi chwng clearly no hakchal nugwi tongo, but oro phai ha, oro sok phaimani yagulo no chwng kunu phano nukya wng thangnai, naidi tola rogo kunu phano se nukjakliya. Haini bagwi bayarok kebo ang hai khe interested tongkha hwnkhe long ride, short ride ba trails rogo thangani ba trekking rok khaiyani, camping rok khaiyani, feel free to comment me down below. Also, nwng Instagram ni bisingtwi bo ang bai kwrwngwi mano, ano bo information rwdi, boro thai kaham jotoni se naithok thai rok ano bo information rwdi, tei chwng thansa khai baksa khai achuklai planning khai bo chwng thanglai mano, so ano bo kisa information rwjak baidi. Rawa taksa si sal si paiya. Yang Amarpur digi pura siyari mang si. Wah.